Croeso. Mae Prifysgol Caergrawnt yn un o brifysgolion orau, fwyaf enwog a hynaf yn y byd. Ymysg prifysgolion Prydain, mae'r brifysgol yma, fel Rhydychen, yn dilyn arferion hollol wahanol i'r gweddill. Yn y cyflwyniad yma, mi fyddwn ni'n egluro'n fras sut mae Caergrawnt yn gweithio o ran bywyd myfyrwyr, ceisiadau UCAS, a mi fyddwn ni'n taclo rhai o'r cwestiynau fwyaf cyffredin. Fyddwn ni'n cadw at y wybodaeth arwynebol. Fydd yn rhaid i chi weld deunyddiau arall i gael clywed yn fwy personol manylion bywyd myfyrwyr Caergrawnt, neu cael mwy o manylion ar pynciau penodol. Tomos dwi o Ynys Môn, a dwi bellach wedi gwblhau 3 blwyddyn yn astudio ym Mhrifysgol Caergrawnt, fel aelod o Coleg Queens. Mae'r fideo yma yn cael ei noddi gan Cymdeithas y Mabinogi, sef Cymdeithas Gymraeg Prifysgol Caergrawnt. Mae'r cymdeithas yn trefnu digwyddiadau cymdeithasol ar gyfer myfyrwyr o Gymru. Dwi'n ymddiheuro ymlaen llaw ar gyfer y rhai sydd yn stryglo i ddallt Cymraeg y Gogledd. Dwi'n dod o Ynys Môn. Werth deud nad yw ein aelodau ni i gyd yn Cymdeithas y Mabinogi yn siarad Cymraeg o gwbl. A da ni yn bwriadu rhoi is-deitlau Saesneg ar y fideo yma yn y dyfodol. Mae Rhydychen a Caergrawnt yn unigryw o fod yn brifysgolion collegiate, sy'n golygu bod y brifysgol wedi ei rannu yn colegau yn ogystal ag ysgolion y department. Mae safleoedd gwahanol y brifysgol wedi gwasgaru o gwmpas dinas Caergrawnt, Cambridge, sydd yn ddinas hardd bychain, twristaidd a heulog. A mae'r ddinas yn cael ei adnabod fel un o'r dinasoedd orau ym Mhrydain ar gyfer trafeilio ar feic, am ei fod y mor fflat am unrhyw reswm. Y peth arall sy'n gosod Prifysgol Rhydychen a Caergrawnt ar wahân yw ei oed a'i ffocws ar dysgu mewn grwpiau bychain iawn, gyda system supervisions neu tutorials maen nhw'n alw fo yn Rhydychen. Mae'r ddau ymysg prifysgolion orau'r byd ac ymysg alumni Caergrawnt yw Isaac Newton, Charles Darwin, William Morgan nath gyfieithu'r Beibl i Gymraeg, Stephen Fry, David Attenborough, Helena Bonham Carter, Lord Byron, Hugh Laurie, Emma Thompson, Ian McKellen, Alan Turing, Sacha Baron Cohen, Olivia Colman, Florence Nightingale a gymaint mwy. Mae myfyrwyr a staff academaidd y brifysgol yn perthyn ar yr un pryd i goleg ac i ysgol. Er enghraifft, dwi yn perthyn i'r ysgol Beiriannig, dwi'n astudio Beiriannig, ac i Coleg Queens, Queens College. Mae gwaith cwrs, darlithiau, seminarau, arholiadau, manyleb y cwrs ac yn ddibynnol ar y cwrs, labordau, yn cael eu trefnu gan yr ysgolion, y departments neu'r faculties. Mae'r ysgolion yma yn trefnu gweithgareddau dysgu yn ogystal efo gweithgareddau ymchwil. Mae yna sawl pwnc ar gael i'w astudio fel cyrsiau israddedig ym Mhrifysgol Caergrawnt, da chi'n gweld nhw ar y sleid, a werth deud bod rhai o'r cyrsiau yn Caergrawnt yn cael eu cynnig mewn ffordd eithaf gwahanol i'r ffordd sy'n cael ei gynnig mewn prifysgolion eraill. Er enghraifft, mae'r cwrs ieithydd modern, maen nhw'n dysgu iaith gwbl newydd yn ogystal â llaw yn llaw gyda iaith maen nhw wedi dysgu o'r blaen yn yr ysgol. Enghraifft arall ydy y cwrs gwyddoniaeth yn hytrach na cychwyn efo ffiseg neu astroffiseg neu cemeg neu bioleg neu zoolaeth ac yn y blaen. Mae'r cwrs yn gychwyn yn eithaf eang, da chi'n dewis rhyw 4 o 9 o gwmpas opsiwn gwahanol manylion i'w gael ar-lein, ac wedyn wrth fynd ymlaen yn y blynyddoedd, da chi yn arbenigo nes yn y 3ydd blwyddyn, da chi'n arbenigo yn eich maes ffefryn chi, astroffiseg, zooloeg ac yn y blaen. Sydd yn wahanol, ond mae'r cyrsiau yn cael ei rancio yn uchel iawn, os nad yr uchaf ym Mhrydain. Mae gwybodaeth am yr holl gyrsiau a'r holl colegau a popeth arall ydych chi eisiau wybod i gyd ar-lein. Dyma brif wefan ar gyfer myfyrwyr sydd gyda diddordeb astudio yng Caergrawnt yn y brifysgol. Mae'r prospectus yma hefyd a mae'r ddogfen yma yn rhoi trosolwg colegau a pynciau a'r manylion i'w gyd.
Mae'r colegau gwahanol, mae yna 31 ohonyn nhw, yn gweithredu o fewn ond yn annibynnol o'r brifysgol ac yn annibynnol chydig bach o'i gilydd hefyd. A nhw sy'n rheoli ceisiadau, llety ac nhw sydd yn darpar rhai gwasanaethau i fyfyrwyr a'r ysgolion wedyn fydd yn gwneud y lectures a falle. A mae UCAS yn dangos y colega yma ar wahân, a maen nhw hefyd yn cystadlu yn erbyn ei gilydd ar pethau fel University Challenge ac yn erbyn prifysgolion eraill. Mae'r colegau yn creu cymunedau mwy bychain o fewn y brifysgol, gyda fel arfer rhwng 80 a 150 o fyfyrwyr israddedig fesul blwyddyn 1, 2, 3. A cryfder y system yw'r gallu i dod i adnabod myfyrwyr o bob pwnc o fewn amgylchedd mwy personol ac agos yn y coleg. Yn wahanol i brifysgolion eraill, bydd y colegau, fel rhan o Prifysgol Caergrawnt, yn tueddu i ddarpar llety ar gyfer pob blwyddyn y cwrs, dim jyst y cyntaf. Mae pob coleg gyda amryw o bethau, a fydd pob coleg efo llety, llyfrgell, neuadd fwyd, bar neu gaffi, gwasanaethau i fyfyrwyr, fel iechyd meddwl beth o'r blaen, cymdeithasau a timau chwaraeon cyffredin, udeb myfyrwyr o ryw fath, digwyddiadau unigryw, meysydd chwaraeon, tirhwyddo, a fel arfer capel a gampfa hefyd. A mae yna rhai cyfleustrau ychwanegol fydd rhai colegau hefo gan dibynnu ar ei maint, gan gynnwys pethau fel cyrtiau sboncen os oes gen nhw'r lle, heirio pynt ar yr afon os maen nhw ger yr afon, mae yna chydig o pellau nofi hyd yn oed. A mae'r colegau wedyn yn cynnal yr arferion fwyaf clasurol fysach chi'n tueddu i gysylltu efo Caergrawnt, gan gynnwys swperau ffurfiol, seremonïau ffurfiol, gleddau te i du ar ôl haroliadau ar ddiwedd bob blwyddyn. A mae'r colegau yn ymrywio o ran bob math o beth, ond yn benodol lleoliad, maint ag oed. Nhw di'r y brif pethau. Mae rhai o'r colegau mond yn derbyn myfyrwyr ôl-raddedig, postgraduate. Mae 2 mond yn derbyn ceisiadau gan menywod a mae rhai mond yn derbyn ceisiadau gan mature students. Ond mae yna tua 20-25 yn colegau sydd yn gwahodd ceisiadau yn syth o'r ysgol, a dyna fydd rhan fwyaf o'r myfyrwyr yn wneud, fel pob prifysgol. Mae pob coleg yn penodi Director of Studies neu DOS ar gyfer pob pwnc, a dyma academic sydd dim jyst yn gweithio yn yr ysgol, enghraifft peirianneg, ar maes peirianneg, ond hefyd wedi ei gysylltu efo'ch coleg chi, a nhw sydd yn cyfarfod efo chi'n aml, weithio'n dysgu chi, ac yn gyfrifol am eich datblygiad academaidd chi. Hyd yn oed os dyn nhw ddim yn darlithio chi a pawb arall yn yr ysgol, a maen nhw'n gwneud rhywbeth hollol wahanol i beth ydych chi'n ddysgu, nhw ydy'r person i ddod efo'r problemau. A nhw sy'n trefnu supervisions, sef y dysgu sy'n cael ei trefnu gan y colegau yn hytrach yn yr ysgolion, yn rhan fwyaf o achosion, heblaw am os bod o'n arbenigol iawn. A supervisions ydy'r sesiynau aml, fel arfer ym mhob pwnc, ychydig o weithiau'r wythnos, lle mae myfyrwyr fel unigolion, neu mewn par, neu mewn tri, neu tair, yn eistedd gyda arbenigwr yn ei maes. A mae'r pwrpas yn amrywio o bwnc i bwnc ac o fewn pynciau ac o fewn blynyddoedd. Yn y dyniaethau, efallai, fyddwch chi'n rhoi traethawd i mewn wedi gwneud ychydig o ddarllen cyn y sesiwn. Ac yn y supervision mae adborth yn cael ei rhoi, ond hefyd wedyn ydych chi'n trafod y maes gyda yr arbenigwr yma mynd yn ddyfnach, ac yn y gwyddoniaethau fydd y sesiwn yn cyfle i ddatrys y cwestiynau ydych chi ddim yn dallt, neu'r testunau a'r gwybodaeth ydych chi ddim yn dallt yn y darlithoedd, ac yn y gwaith papur ydych chi'n cael ar ôl darlithio, ac eto yn cyfle i fynd yn ddyfnach yn y pwnc. Dwi am symud ymlaen i ddangos ychydig o esiamplau o golegau rwan. Dyma coleg Trinity. Trinity yw un o'r colegau mwyaf a mwyaf enwog yn y brifysgol. Mae'n un hen a chrand gyda cyrtiau gwair mawr. Trinity sydd yng nghanol y llun mawr, ond mae yna golegau eraill i'w gweld yn y llun ar yr ochrau, felly mae Trinity ymysg llawer o golegau eraill yng nghanol dinas Caergrawnt.
Mae Trinity ar yr afon, yn ochr ar yr afon, da chi'n gweld yr afon ar y cornel isaf y llun. A mae Trinity, mae prif mynedfa Trinity, lle da chi'n gweld y tyrau mawr, ar un o strydoedd siopa mwyaf Caergrawnt. Mae coleg Corpus hefyd yn coleg hen, crand a chanolog, ond tydi o ddim yn goleg mawr. Tydi o ddim ar yr afon, mae yna adeiladau strydoedd bob ochr, felly does na ddim lle i ymestyn allan. A felly bydd chydig o lety a prif cyfleustra y coleg ar y brif safle, fydd yna chydig o fyfyrwyr y coleg yn byw ar safle chydig allanol, ychydig ymhellach o ganol y ddinas, da chi'n gweld llun ar y dde, mewn llety mwy a mwy modern. Mae coleg Queens yn esiampl o goleg mawr a coleg hen, ond mae o'n un gwahanol am ei fod o ar yr afon yn yr ystyr bod yna adeiladau pob ochr. Da chi'n gweld yn Queens ar un ochr, yn top y llun, mae yna adeiladau mwy hen, mae yna chydig o scaffolding, mae yna cyrtiau gwair eto, chywel, lot o adeiladau hanesyddol, ac ar yr ochr arall mae yna adeiladau mwy modern, a mae yna bont yn cysylltu y ddau ochr, yn hollol o fewn y coleg, ar wahân i'r brif lôn. Symud ymlaen i coleg Girton. Mae Girton yn coleg hollol wahanol o ran bod o mor bell o ganol y ddinas, tua 10 munud o seiclo i ffwrdd. Ond mae hyn yn golygu bod o'n coleg mwy newydd, gyda mwy o le, mwy agored, mwy modern. A fydd yna cyfleustra chwaraeon ar y safle. Dwi'n gweld cyrtiau tennis yn y llun, er enghraifft, llefydd Queens a Trinity gyda safleoedd yma, ond mewn safle allanol, lle eto 10 munud o'r coleg, mae'n siŵr, yn cerdded. Dio ddim ddinas mawr. Coleg Churchill, eithaf tebyg coleg o gafodd ei sefydlu yn y ganrif ddwytha, mwy newydd, gyda adeiladau mwy modern, llai hanesyddol, ac ar ochr ar ddinas eto, ddim cweit mor agos, ond dyw Caergrawnt ddim yn ddinas mawr, a mae seiclo'n hawdd iawn, felly dio ddim yn cymryd hir i gael un lle i'r lle arall. So, wbeth i pawb, mae pobl yn tueddu i licio pe bynnag sydd yn eu coleg nhw, dim o josg nath nhw drio gael yn yna ddim. Mae'r myfyrwyr yn derbyn cyfleustrau cyffredin, dim ots am eu pwnc na coleg nhw, gan gynnwys yr un seremoni raddio, yn un o'r adeiladau y Brifysgol, ddim beth un o'r colegau, ond ar Brifysgol ei hun, da chi'n gweld yn y llun. A mae yna gwasanaethau fyfyrwyr ar gael, sy'n cael eu trefnu yn fwy uchel gan y Brifysgol yr ymbarelma, gan gynnwys gwasanaethau gyrfaoedd, anableddau, cwnsela, counselling, a technoleg gwybodaeth yn edrych ar system TGEch, yr un peth dros y Brifysgol. Mae yna cymdeithasau ddim jyst ar lefel y Brifysgol o fewn, ar lefel y colegau o fewn y colegau, mae yna hefyd cymdeithasau a chwaraeon ar lefel y Brifysgol. Yn achos y chwaraeon, o gymharu efo'r colegau, dyma lle fydd yr safon uwch, a fydd yna cymdeithasau lle da chi angen chydig mwy o bobl hyd y Brifysgol. Er enghraifft, mae Cymdeithas Mabinogi yn cymdeithas hyd y Brifysgol, gyda aelodau o pob un coleg, ond efallai fydd yna hefyd cymdeithasau ar gyfer pynciau gwahanol, neu diddordebau gwahanol, neu chwaraeon gwahanol ar lefel y coleg, sydd y bach mwy teuluol, bach mwy casual, llai difrifol. Mae'r sleid yma yn dangos trosolwg ceisiadau i Caergrawnt. Un peth nodweddol ydy'r ffaith bod ceisiadau yn cael ei gwneud i'r colegau unigol, nid i'r Brifysgol yn fwy eang. A mae lot o bobl yn poeni am, dwi angen dewis coleg, ond mae o'n broses eithaf ar hap a does na ddim ateb cywir. Mae rhai yn ceisio i goleg yn ôl y disgrifiad yn y prospectus, neu ar ôl mwynhau taith ar ddiwrnod agored. Mae rhai yn dewis coleg yn seiliedig ar y pellter fydd angen ei deithio i fynychu darlith, a felly pa mor gynnar yn y bore sydd angen deffro. Mae rhai yn dewis am rhesymau hollol ddibwys fel dwi'n licio'r enw, I just got a feeling, sy'n rheswm da, neu dwi'n licio'r lliwiau yn y logo neu'r darian, a mae rhai yn dewis yn hollol ar hap, mae yna opsiwn gwneud hynny. Yr unig rheswm fysach chi ddim eisiau dewis coleg ydy
oherwydd bod chi'n meddwl bod yn fwy tebygol i chi cael lle mewn coleg. Mae yna system enw'r pŵl sydd yn sicrhau bod safon cyson o fyfyrwyr hyd y brifysgol, hyd y colegau, lle os mae yna un coleg yn cael mwy o geisiadau safon uchel, fydd yna colegau eraill fydd yn efallai cymryd ychydig ohonyn nhw ac yn rhoi cynnig i nhw yn hytrach yn rhoi cynnig efallai ceisiadwyr o safon is. Ac mae'r sleidiau yn dangos y camau cyffredinol ar gyfer ceisio i bwnc yng Nghaergrawnt, ond yn amlwg mae o'n newid o un bwnc i'r pwnc arall o ran y manylion yn enwedig o gwmpas os a pryd oes gwaith sydd angen ei roi mewn neu arholiad mynediad, felly ewch ar-lein i gael y manylion penodol ar gyfer pwnc, ond fydd pob un coleg a pob un pwnc yn gofyn cais UCAS gyda'r datganiad personol ar manylion erbyn Hydref 15, so yn gynt na prifysgolion eraill. A fydd yna holiadau ychwanegol fy Caergrawnt yn ei roi allan wedyn, a efallai prawf, a fydd pob un pwnc fel arfer yn rhoi 2, ond weithiau 1, weithiau 3, o gyfweliadau, a fydden nhw'n mis Rhagfyr. Fel arfer yng Nghaergrawnt ei hun, ond dwi'n recordio hwn yn 2020, a mae'r coronavirus falle yn golygu fydd pethau'n gwahanol byddwn yma, ond nawn ni weld. Eto mae manylion y pwnciau penodol i'w gael ar-lein, felly os ydych chi gyda diddordeb, fyny i chi, ewch ar-lein i gael darllen mwy. Dyma chydig o ffynhonnellau wedyn i ddarganfod mwy am astudio yng Nghaergrawnt, cael manylion pellach, prospectus fel pob un prifysgol yn lle 2 gychwyn. Mae hwn yn rhoi trosolwg mwy manwl ar y pynciau a'r colegau yng Nghaergrawnt, gan gynnwys y broses a'r anghenion mynediad ar gyfer pob un cwrs. A mae'r ddogfen yma ar gael ar-lein, neu allwch chi ordro un papur neu cael un papur mewn rhyw fath o ffair. Diwrnodiau agored, eto fel pob un prifysgol, mae Caergrawnt yn gwneud yr un peth. Dim jyst yr ysgolion fydd yr agor, ond fydd y colegau ar agor hefyd, a gewch chi cael deall sut mae'r system yma'n gweithio, a dod i'r arfer efo'r ddinas. Dyma'r tro cyntaf i fi ymweld efo Caergrawnt ar ddiwrnod agored. Nes i geisio i Queens ar ôl gweld y coleg yma ar ddiwrnod agored, nath o roi hyfyniau i fi, oedd o ddiwrnod braf, nes i joio, I was in. Digwyddiadau wedyn enghraifft y rhai rhwydwaith seren. Dyma di'r cyfle chi. Os ydych chi'n bwriadu gwneud cais i unrhyw brifysgol, ewch at y bobl sy'n gweithio ar brifysgol yna, ewch at y myfyrwyr, llysgenhadon seren sydd yna, gofynnwch y cwestiynau sydd angen ei ofyn. Mae pob un coleg, pob un ysgol, pwnc, a wedyn y brifysgol ei hun, maen nhw gyd efo gwefannau eu hunain, gyda adnoddau gwahanol, mae'r colegau yn gwneud gwaith outreach eu hunain, a fydden nhw'n rhannu'r wlad rhwngddyn nhw, a fydden nhw'n creu bob fath o adnoddau, a dim ots pa coleg fydden nhw'n ddefnyddiol i chi, so ewch i edrych ar ychydig os oes diddordeb gan chi. Dwi'n symud ymlaen rwan i ychydig o gwestiynau cyffredin, ond dwi am daflu ychydig o luniau mewn rhwngddyn nhw. So'r cwestiwn cyntaf ydy myfyrwyr yn cael ymweld efo colegau arall? A sicr, yndyn. Mae'r rheolau mynediad yn amrhywio, gewch chi'n just cerdded mewn i unrhyw coleg, unrhyw bryd ych eisiau, os dim coleg chi dio. Ond os gennych chi rwy'n dych chi'n nabod yna, sicr anytime, a mae lot o'r colegau yn gadael chi ddod mewn, os ydych chi jyst yn aelod y brifysgol yn ystod y dydd. A weithiau fyddwch chi'n cael supervisions yn colegau eraill hefyd, so fydd yna cyfle i weld, dim just cyfleoedd cymdeithasol. Mae llawer o fyfyrwyr Caergrawnt efo bucket list lle maen nhw eisiau mynd i cael diod yn bar pob un coleg, neu maen nhw eisiau cael superffurfiol ym mhob un coleg. So, sicr, cewch chi ymweld efo pob cornel Caergrawnt. Dyma lun o Cymdeithas Mabinogi, ni'n dathlu dydd Guldewi blwyddyn yma, jyst cyn i'r feirws. Mond ychydig ohono ni, ond mae yna fwy, ond dal eitha dipyn. Yr ail gwestiwn wedyn, sut ydy Caergrawnt yn cynnig cymorth ariannol ydy myfyrwyr yn cael job? Rhywbeth sy'n dod fyny lot oherwydd bod yna rheol mwy gwahanol. Mae'r amserlen academaidd a'r amgylchedd cymdeithasol yng Nghaergrawnt yn un prysur, dyna'r gair sy'n ei defnyddio, prysur, ac mae o'n full on. Dyw'r brifysgol ddim yn caniatáu fyfyrwyr
i weithio yn ystod y tymhorau byr oherwydd cyfyngiadau amser, hynny yw fysach chi'm yn cael amser cymdeithasu neu wneud unrhyw beth o gwbl a gwneud gwaith chi a cael job fysa jyst ddim yn bosib yng Nghaergrawnt. Well gan y Mhrifysgol darparu cymorth ariannol yn uniongyrchol iddo chi mewn bwrsariaethau, bursaries, arian ar ddim. Mae'r rhain ar gael ar gyfer myfyrwyr gyda elw teuluol llai, hyd at miloedd, a mae'r colegau unigol yn cynnig ysgoloriaethau, arian teithio ac arian ar gyfer newidiadau sydyn yn sefyllfa teuluol iddo chi fel bod anghenion ariannol a poeni am arian ddim yn tarfu ar ddysgu ac ar mwynhau eich bywyd prifysgol. A mae'r ffaith bod tymhorau'n gymharol fyr, hynny ydy 8 wythnos gyda fatha wythnos bob ochr lle ydych chi fel arfer y byw, yn golygu bod yna cyfle i weithio dros gwyliau, os ydych chi efo job adra, ydych chi eisiau dod nôl. A be fydd lot o fyfyrwyr yn wneud ydy cael job fatha internship yn yr haf sydd yn talu a hefyd yn brofiad da ar gyfer eich gyrfa chi. Symud ymlaen, dyma lun o King's Parade. Dwi'n synnu o weld pa mor ddistaw ydy yn y llun, ond dyma un o brif strydoedd Caergrawnt. Mae yna siopa oes, ond hefyd dyma lle mae mynedfa i lawer iawn o colega gan gynnwys Coleg Kings, lle mae gennych chi'r capel mawr enwog yma sydd yn symbol Caergrawnt. Slide nesa. Ydy cefndir neu addysg Cymraeg yn anfantais? Na, ddim yn gwbl. Mae llawer o fyfyrwyr yng Nghaergrawnt yn dod o addysg gyfrwng Cymraeg o fewn y cymuned Cymraeg sydd gennym ni yma ac o ran myfyrwyr Cymraeg yn gyffredinol. Da ni efo'r canran llwyddiant uchel o gymharu efo myfyrwyr yn dod o unrhyw ardal arall yn y Deyrnas Unedig sy'n dangos bod safon pobl sy'n ceisio Caergrawnt o Gymru yn un uchel. A bod myfyrwyr Cymru yn ansicr a ddim gymaint ohonyn nhw'n ceisio. A mae yna bob math o fanteision hefyd o astudio yn y chweched dosbarth yng Nghymru ac yn ceisio i Caergrawnt, neu unrhyw brifysgol. Enghraifft, mae'r lefelau AS, dyn nhw ddim ar gael yn Lloegr, a dyma pam sydd gennym ni profion mynediad, ond dych chi dal efo'ch lefelau AS, a dyma darn arall ychwanegol o dystiolaeth yn dangos pa mor gry ydych chi yn eich pwnc, sydd yn fantais dros myfyrwyr o Loegr neu rhywle arall yn y byd lle di hyn ddim ar gael. A mae pawb yng Nghymru yn gwneud y BAC, di'r BAC ddim yn tueddu i gael ei gyfri fel pwnc yn Nghaergrawnt, ond mae'r ymchwiliad unigol yn cyfle i chi wneud gwaith ymchwil i'ch maes chi, dangos diddordeb, rhywbeth ar gyfer y datganiad personol, felly defnyddiwch o eich mantais chi. So ymlaen, llun del o'r canolfan mathemateg yng Nghaergrawnt sy'n eitha newydd. Mae yna lot o adeiladau mwy newydd tu allan i'r ddinas, deud tu allan tua 10-15 munud o seiclo. A mae rhain adeiladau mwy newydd, maen nhw mwy o le, a dyma lle mae lot o'r sefleoedd ymchwil. So allu bod y dysgu yn cael ei wneud yn ganolog, ond mae yna lot o cutting edge research yn digwydd ar ochrau'r ddinas, a mae yna cyfle i ymweld yna, cael chydig o ddysgu yn enwedig yn y blynyddoedd hyn yn y cwrs. Ail cwestiwn, os yna waith dros y gwyliau, dibynnu ar faint ydych chi wedi gwneud yn ystod y tymor, dibynnu ar y pwnc, dibynnu ar y blwyddyn, fel ym mhob prifysgol. Mae'r tymhorau'n byr, a felly mae'r gwyliau yn bennaf yn amser i ailfarllan ac i ddod i ddeall pethau, ond hefyd yn amser i ymlacio ar ôl tymor hynod brysur, gael dalfynu ar cwsg, gael chydig o wyliau. So oes, yn dibynnu ar y gwyliau hefyd, allai fydd yna chydig o ddarllen, allai fydd yna chydig o waith adolygu i wneud. Dibynnu ar chi, dibynnu faint o adolygu fydd chi eisiau wneud. It's on you, essentially. Di hyn ddim yn wahanol yn Caergrawnt gymharu efo prifysgol yn eraill. Just cyfle i ddalfynu ac i aildarllen ydy bod adra. Dwi'n licio'r lluniau yma wedyn. Dyma lluniau o ras cychod carbod Caergrawnt sydd yn digwyddiad blynyddol, sy'n digwydd ar ôl archwiliadau yn tymor yr haf. Dwi'n dangos cwpl o luniau lle mae'r
myfyrwyr peirianneg o Coleg Queens. Dwi'n un ohonyn nhw yn creu un o'r cychod mwyaf ar yr afon. Dwi'n falch o fod yn y llun ar y gwylod. Ychydig o hwyl ydy o, jyst un o'r digwyddiadau sy'n digwydd ar ôl arholiadau. Lle dyn ni'n mwynhau, work hard, play hard ydy Caergrawnt, fel ydw i'n deud yn aml. Dwi heb lluniau o'r hwyddo, mae'r hwyddo, fel fysych chi'n disgwyl o'r stereotype yn weithgaredd poblogaidd yng Nghaergrawnt, ond werth deud, mae'r rhan fwyaf o bobl sy'n rhwyfo yng Nghaergrawnt, cynran uchel iawn, dyn nhw heb rhwyfo o'r blaen, dod i arfer a dod i ddechrau rhwyfo yng Nghaergrawnt. Ydyn nhw cyfle da i gadw'n ffit, mae'n eitha unigryw, ond mae'r chwaraeon mwy arferol fel rygbi, pêl-rwyd, hoci, pêl-droed ac yn y blaen yn gyffredin ac yn boblogaidd hefyd, a maen nhw yn gweithredu ar lefel coleg, so gewch chi chwarae i'ch coleg chi'n erbyn coleg eraill bob dy Sul os ydych chi eisiau, ond os ydych chi'n dda iawn, falle fyddwch chi'n chwarae i'r Prifysgol yn erbyn Prifysgol eraill a curo Rhydychen o beth. FAQ, oes lot neu gormod o waith? Wel, bydd myfyrwyr Caergrawnt deud iddo chi oes, mae yna fwy o waith yng Nghaergrawnt nag yn Mhrifysgolion eraill, mae o'n anodd, mae'n gofyn lot ohonoch chi. Dyw ceisiadwyr na myfyrwyr Caergrawnt llwyddiannus ddim yn ofn gweithio'n caled, ond maen nhw hefyd yn mwynhau gwaith nhw, mwynhau cwrs nhw. Dyma pan fysach chi efallai yn bwriadu ceisiau Caergrawnt mwyn stretch eich hunain, ond dyw ddim yn golygu o gwbl bod gweithgareddau cymdeithasol ac arllgyrsiol ddim yn digwydd, neu ddim lot ohonyn nhw. Mae bywyd Caergrawnt yn brysur gyda gwaith, ond hefyd mae o'n brysur gyda cymdeithasu a gweithgareddau arllgyrsiol. So, mae yna lot o waith, dim gormod o waith. Yn yr ystyr bod chi ddim yn cael amser i wneud pethau eraill, achos fyddwch chi'n gwneud lot o hynna hefyd. Yr unig peth allech fyddwch chi ddim yn cael lot o amser i wneud ydy diogi a binge Netflix. Does na ddim lot o amser gyfer hynna, ond di hynna ddim yn golygu bod pobl sy'n ceisio Caergrawnt ddim yn wneud hynna, ond fel arfer yn y gwyliau. Llun nesaf, un o bontydd enwog Caergrawnt yn Coleg John's tro yma, sydd fel Coleg Queens ar ddau ochr yr afon yn ystod yr gaeaf. Werth dweud, rhywbeth nath rhyfeddu fi am Astudion Caergrawnt. Dwi'n dod o Ynys Môn ac amgylch Eryri, mae'n bwrw glaw yn eitha aml, ond mae Caergrawnt yn eitha sych. Mae o'n heilog iawn, ond hefyd mae o'n eitha oer yn y gaeaf, so ydych chi'n cael mwy o wahaniaeth ac amrywiant yn ystod y tywydd hefyd, a dwi'n mwynhau hynna. Mae o'n tirwedd hollol wahanol i adre fyd, so dwi'n cael y ddau. Dwi'n lwcus iawn yn yr ystyr yna. Cwestiwn nesaf, ydy o'n really posh? Dwi'n chwerthu'n rwan, ond o'n i'n gofyn yr un cwestiwn pan o'n i'n flwyddyn 12. Oes mae gan Caergrawnt adeiladdau, traddodiadau sydd yn quirky, maen nhw'n hen, maen nhw'n grand. Dyw hwn ddim yn golygu bod yna lot o bobl yn dod, neu bod pawb yn dod, neu mwyafrif yn dod o gefndir cyfoethog, dyw hyn ddim yn wir. Mae yna fyfyrwyr yn dod o pob cornel Prydain ar byd, ac o bob cefndir gwahanol. Ac aml iawn, y grwpiau fwyaf swnllyd a balch am y cefndir fydd pobl fel y Cymru yn canu ac yn hongian fflagiau gwmpas bob man. So, mae'r arferion yn edrych yn posh, ond di hyn ddim yn golygu bod nhw yn ddrud o gymharu fo prifysgol arall, a di hyn ddim yn golygu bod mwyafrif o myfyrwyr yn, pobl posh ac obnoxious fel efallai fysych chi yn poeni, ddim o gwbl. A mae gwleidyddiaeth cyffredinol myfyrwyr y debyg i unrhyw brifysgol arall, ddim o wahanol. Mae'n le i bawb. Symud ymlaen i lun o sgwâr masnach Caergrawnt. So, o amgylch y sgwâr yma, mae yna siopau stryd fawr. Fysych chi'n disgwyl, bob dim o Dewddiaid Smith i Nando's a Tiger a bob dim fysych chi angen, really. Mae o'n ddinas fach, ond mae bob dim fysych chi eisiau yna. Mae yna clybiau nos yna hefyd. Mae yna spoons, bob dim ydych chi angen. A mae yna bwyd mwy ethnic a stolion market traders efallai ar gael yn ganol y ddinas fan hyn sy'n lyflu. Ydych chi'n gweld King's Chapel yn y cefndir, wedyn sy'n icon, wrth gwrs. Sut ydy'r Caergrawnt yn wahanol i Rhydychen i Oxford? Mae o werth deud, mae'r ddau brifysgol yn debyg iawn. Mae'r gwahaniaeth rhwng Rhydychen a Caergrawnt o gymharu fo brifysgol yn eraill gymaint mwy o'r gwahaniaeth rhwngddyn nhw.
Maen nhw'n cael rhinweddau, ac maen nhw'n cael enwau da gwahanol, mae rhai pobl yn dweud, o ydy Caergrawnt yn enwog am ei wyddonwyr a rhyddychen am y wleidyddion. Falle, ond hefyd mae yna wyddonwyr o bwys yn rhyddychen, mae yna gwleidyddion o bwys y Caergrawnt. Maen nhw'n debyg, mae'r bywyd ydych chi'n gael yn debyg iawn. Mae'r arferion, mae'r dysgu bach, mae'r colegau, maen nhw'r un peth. Fel arfer fydd rhyddychen a Caergrawnt yn rhoi enw gwahanol i bob dim fel enw'r tymhorau, ond yr unig gwahaniaeth o bwys ydy sut ydy'r cyrsiau wedi ei gwahanu, ei cyfuno, er enghraifft, mae'r enwau a sut ydych chi'n astudio gwyddoniaeth neu sut ydych chi'n astudio economeg yn wahanol o ran bod rhyddychen yn cyfuno economeg gyda pynciau eraill yn flwyddyn cyntaf, ond mae ar wahân yn syth bin yn Caergrawnt, ond ffordd arall rownd wedyn i wyddoniaeth, lle mae o'n ffiseg acemeg yn rhyddychen, ond mae o'n cychwyn yn fwy sylfaenol ac yn fwy eang yn flwyddyn cyntaf yn Caergrawnt. So, mond o bwys y gwahaniaeth yn y cyrsiau ydyn nhw, so mae wedyn yn dibynnu o be fysa rhywun yn edrych i astudio. O ran y bywyd, o ran y ddinas hyd yn oed, maen nhw'n debyg iawn, i'r pwynt bod mae'r ddau ar yr afon, mae rhwyfo yn fawr yn y ddau, mae pyntio yn fawr yn y ddau. Rhyfeddol o ddim yn wahanol, a dweud y gwir. Symud ymlaen. Jyst un o'r gwyleddau sy'n digwydd ar ôl arholiadau, maen nhw'n mynd very over the top, mae o'n parti mawr sy'n mynd ymlaen tan 6 yn bore. Work hard, play hard, dwi yn ddweud am Caergrawnt. Sy'n arwain ymlaen i'r cwestiwn sut ydy'r bywyd cymdeithasol? Ydych chi jyst yn studio? Na, da ni ddim. A mae'r system colegau llawn llaw gyda oed y brifysgol yn rhoi cyfleoedd cymdeithasol hollol unigryw, fel modd o gyfarfod mwy o bobl, swperau ffurfiol, sef essentially just meal posh, ond ydych chi'n cael 3-course dinner am llain a tenar sy'n gret, mwyn dathlu pen blwydd rwy'n enghraifft. Ond tydi o ddim yn golygu bod myfyrwyr Caergrawnt ddim yn gwneud y pethau arferol, fel mynd allan, coginio fe gilydd, mynd i cinema, bowlio, mynd i spoons, mae o'r un peth ond yn fwy, ac yn fwy prysur, a gyda fatha bach o extras, bach mwy quirky ar y top, sicr. Llawn llaw gyda gwaith caled academaidd. Symud ymlaen. Be dwi'n caru'n Caergrawnt ydy'r ffaith bych gallu cerdded mond am 10-20 munud mewn un cyfeiriad o ganol y ddinas, a ydych chi'n dod i'r cefn gwlad. Ochr ar afon, mae yna fywyd gwyllt braf yma, mae yna tirwedd braf yma, yn yr haf mae o'n lle prydferth iawn i mynd i nofio yn yr afon hyd yn oed. A mae'r llun yma'n cael ei gymryd 20 munud, hanner awr o gerdded o ganol y ddinas, llai os ydych chi'n seiclo, sy'n gret. Sut oes angen dewis coleg eto, fel dwi wedi deud, os ydych chi'n bwriadu ceisio Caergrawnt, neu yn gyda diddordeb, sicr fyswn i'n deud, gwnewch os ydych chi'n meddwl gwneud, gewch chi'n mynd mewn os ydych chi ddim yn ceisio. Ond dyw dewis coleg ddim yn gwneud gwahaniaeth i'ch sylweddol i'ch bywyd, ddim yn gwneud gwahaniaeth i'ch tebygolrwydd cael mewn. Felly peidiwch â meddwl gorfod amdano fo, just dewiswch chi'n ydych chi feigli yn licio'r syniad o gael, neu ydych chi'n licio'r enw. Mae'n anodd iawn i peidio jyst dweud, ewch i coleg fi, ond fysa pawb yn dweud hynna, so na i'n wneud. Fresh as fair, fel pob un. Dwi'n trio sbio a gweld Cymdeithas Mabinogi, da ni yna rwla bob blwyddyn, ond dwi'n mynd gweld ni mewn rhy brysur. Fydd hwnna'n digwydd hyd y brifysgol, a wedyn fydd na, fel ym mhob prifysgol, mae pob prifysgol efo fresh as fair, ond mae'r ffaith bod gennym ni colegau yn golygu bod gennym ni rhai fel lefel coleg hefyd, bach yn llai hefo'r cymdeithasau a'r chwaraeon sy'n digwydd ar lefel y coleg. So, 2 cyfle i gael. A dyma ffordd i gael i'n nabod pobl ddim yn eich coleg chi, dim just pobl sy'n astudio pwnc chi a pobl sy'n coleg chi. Mae yna cyfleoedd trwy gweithgareddau cymdeithasau ddod i'n nabod pobl. Gret. Symud ymlaen wedyn cwestiwn, ydy pawb yn really clyfar neu geeky neu fel University Challenge? Di pawb ddim yn utter geniuses fel fysach chi'n dychmygu nhw, ydych chi'n meddwl, di pawb jyst yn afo sbectol, ddim yn neud dim gwaith, ddim yn neud dim byd o'n gweithio, na, ddim o gwbl. Os oes na geniuses sy'n gwybod bob dim, dwi'n habod pobl eitha briliant, ond dim pobl fysach chi'n disgwyl, fatha stereotype ydyn nhw. Ond eto ar yr un pryd, dwi wedi colli pub quizzes. Gyda ffrindiau fi o Caergrawnt. Do'n i'm yn gwybod beth oedd y delete key yn neud ar keyboard fi.
tan o ryw fatha ail blwyddyn fi. So, peidiwch yn meddwl bod ni yn infallibly crazy. Y peth mwyaf cyffredin o'n i'n glywed wythnos gyntaf fi yng Nghaergrawnt oedd, oh my gosh, mae pawb yn normal. Ond yn Saesneg, wrth gwrs. Normal, ond eto brilliant. So, na ydy'r ateb. A gyfynnwch chi unrhyw myfyriwr beth i hoff beth nhw am Caergrawnt, a fydden nhw'n deud bob tro y bobl, maen nhw'n briliant. Mae gen nhw profiadau cefndir, sgiliau, diddordebau, gwybodaeth anhygoel a tu hwnt i pwnc nhw hefyd. A da ni'n dod yn ffrindiau agos iawn. Fel ym mhob prifysgol, chyba. Ond oedd ddim byd ych chi'n colli allan. Sicr ddim, ffwr arall rownd os wbath yng Nghaergrawnt. Ac yn ola, jyst llun o'r brif. Llyfrgell yn y brifysgol, so mae bob un coleg hefo llyfrgell, dim jyst i gael llyfrau, ond eto lle tawel i weithio. Pob un ysgol department efo coleg efo llyfrgell hefyd. Ond mae'r brifysgol wedyn yn rheoli y University Library, sef y brif lyfrgell, sef fatha bob un llyfr efo. Os ydych chi eisiau mynd, dwi mond di bod mwyn cael sbio rownd, a mae yna bobl sy'n mynd o gwmpas o chwarae hide and seek yn efo. No joke. So dyna ni. Diolch am wrando, diolch am eich diddordeb. Mae yna links isod ar gyfer mwy o wybodaeth ar gyfer Caergrawnt. Ond i ddim ots lle ydych chi'n bwriadu astudio neu yn meddwl astudio, jyst dilynwch y geiriau gyngor, jyst ewch i ddarganfod mwy a wedyn anelwch yn uchel. A byddwch yn falch lle byddwch chi'n landio fyny yng Nghymru, ym Mhrydain i'r byd o'ch Cymreig tad. Diolch.